Улуус салалтатын кытта үлэлээтибит, депутаттары кытта, нэһилиэк баһылыктарын кытта. Билэргит курдук, дойдуга ити олохтоох салайыныыга улахан уларыйыы булара турар. Онно билигин бастакы барыллаах ылыллыбыта. Госдуманнан биһиги ил түмэннэр бэйэбит этиилэрбитин 15 чыһылаах пленарнай мунньахпытыгар поправкаларбытын биэрбиппит. Онон комитет президента Владимир Михайлович Прокопьев бүгүн көттө Москваҕа көчүкэрэ. Мин буоллаатым бу дьон сэргэ санаатын истэбит, кэпсэтэһэбит, тоҕо итинник буоллаҕына ити үрдээх улахан уларыйыылары эрэйэр. Ити сокуон ылыллыбытын кэннэ кулун тутурга аатыллан бүтэрэ буолуо. Бэйэбит сокуонтан оҥоруохтаахпыт, тоҕо итинник судьуйа үрдээх полномочия бэрилиннэ. Хайдах муниципалитет территориялаах буолуохтааҕый, хайдах границалаах буолуохтааҕый, хайдах полномочиялардаах буолуохтааҕый, хайдах система муниципальнай былаас талыллыахтааҕый, ити бүтүннүү республика сокуонунан быһаарыллыахтаах. Онон биһиги бэлэм быһыытынан бу дьон сэргэ санаатын истэбит уонна санаа тастабыт. Бастатан туран, иккиһинэн буолла билэргэ курдук былырыын бюджеттан уунарбытыгар биһиги Айсен Сергеевичпыт этиитинэн уонна бу депутаттар этиилэринэн улахан болҕомтону тыа хаһаайыстыбатыгар биэрбиппит. Оннуттан барылга биһиэхэ сэттэ эрэ миллиардтан тахсаны үбү-харчыны көрөбүт киллэрбиттэригэр Түмүгэр оттон бу республика бюджетыттан аҥаардас 12 миллиард курдук бигэргэппиппит. Ол аата биһиги бастакы ааҕыттан иккис ааҕыыга булан 5 миллиард харчыны эптэрбиппит. Онтон була бу билигин корректировка боппуруоһугар кулун тутарга үс-түөрт чыһылаах эмиэ корректировканы көрүөхтээхпит республика бюджеты онно эмиэ өссө эптэрээри олоробут. Дьолуосай 13 миллиард курдук үп-харчы тыа хаһаайыстыбата республика бюджетыттан көрүллүөҕэ. Ону таһынан ити федеральнай бюджеттан барыл оттон билиҥҥи бигэргэммитинэн 2 миллиард курдук ылыахтаах, оннуттан табыллан өссө үс кылы тириэрдиэхтээх. Турусан бил балачча элбэх харчы көрүлүөхтээх. Урукку кыайан үбүлэкүммэккэ олорбут хайысхаларбыт үбүлэнэн хаалыныахтаахтар ити оҕуруот аһыттан, хортуоппуйуттан, эпитин хортуопкатыттан биһиэхэ холуур ити биэ ахсааныгар биэ төбөтүгэр балтараа тыһыынчаттан икки төгүл улаатыннар үс тыһыынча тириэрдии диэн. Оттон Таатта улууһа биллэрин курдук, биир бөдөҥ тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улахан элбэх продукцияны таһаарар улуус буолар хайдах үлэ-хамнас ыытылларын уонна хайдах бара турарын дьон санаата хайдаҕын эмиэ истээрибит хас да нэһилиэктэринэн хаһаайыстыбаларынан аһардьахтар. Оттон принциппит диэн чахчы сахалыы уонна олохтоохтук үлэлиэххэ наада диэн улууска чаас кэлэн барбакка биһиги манна икки хономмут икки хонук устата манна үлэлиэхпит Сөптөөхтүк дьону-сэргэни кытта кэпсэтиһэн, бэйэбитигэр үлэбитигэр-хамнаспытыгар анализ оҥостуохтаахпыт диэн Билигин ити Ама Хокон проега олохтоох дьаһаныы ылыыга Хокон федеральнай Хокон проегар онтон ити бүгүн сүрүннээн кэпсэтии буолла, элбэх кэпсэтии. Эппиэт Алексей Ильич Еремеев бу Ил Түмэн председателэ ити би баһылыктарбыт, олохтоохторбут боппуруостары эппиэтин толору биэрдэ диэн этэбин. Ону мин бүгүҥҥү мунньахтан иһиттэхпинэ, бу көрсүһүүттэн иһиттэхпинэ, улуус депутаттарын таһымыгар бу уларытыы киллэрэннэр, холобура переходный переход диэҥҥэ ыһыллыы бу депутаттары хаҥаттаан талыы диэн боппуруостар тураллар. Ону холобура Бу биһи Ил Түмэн депутаттара буолан тураммыт, онон нэһилиэк, улуус депутаттара үлэлэһэн, холобура бу сокуон ылылларын кэтэһэн баран, дьэ ол кэнниттэн биир санааҕа киирэн үлэлэһэн хамнаныыны оҥоруохха диэн бэйэбит этэбит. Уонна онтон бу сокуон киирэрэ ити биир өттүнэн көмөтө элбэх, ону ити бэйэбит эмиэ этэн аһардыбыт, холобура даже кыра быстах боппуруостарга бу свалка боппуруоһа буллун, ити боппуруоһа буллун. Улуус үрдүнэн биир эппиэттээх киһи, округка биир эппиэттээх киһи буолар, округ баһылыга ити. Онон холобура ити бүгүн күннээххэ бу нэһилиэк баһылыктара үрдэх элбэхтик ити сокуону кытта алтыһыыга сокуон бу өрүттэригэр элбэхтэ прокуратураны кытта алтыһаллар. Холобура прокуратура сокуон федеральнай сокуоннар туолууларын ирдиир. Ол түмүгэр холобура билигин округка биир баһылык баар буоллаҕына нэһилиэктэри ити сокуон туолууларыгар эппиэккэ тардааһын аччыы диэн. Истиҥ көрсүһүү, аһаҕас кэпсэтии буолла. Онтон мин биир бэйэм өттүбүттэн астынным. Нэһилиэк баһылыктара үрдээх активнайдык кыттаннар, депутаттар активнайдык кыттаннар бэйэлэрин санааларын эттилэр, иһиттилэр. Бу парламент тугу үлэлии олорорун хайдах хайыс. Онтон биһи дьиҥинэн күннэтэ нэһилиэк баһылыктарын кытта күннэтэ кэпсэтэ олоробут. Онон уопсай таһымҥа бу мунньах көрсүһүү таһыма үрдээх үчүгэйдик эйэҕэстик ааспыта.